Сааскы халааҥҥа бэлэм буолууга анаммыт правительство председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салайааччылаах комитет көһө сылдьар мунньаҕа бүгүн Таатта улууһугар ыытылынна. Быйыл Таатта улууһугар аҕыс нэһилиэк ууга барар кутталлаах. 2007 сыллааҕы алдьатылаах халаан кэнниттэн Таатта үрэҕэ кыйа 12 600 метр уһуннаах улуус киинин халаан уутуттан көмүскүүр анал тутуу оҥоһуллубута. Ол эрэн маны көрүү-истии нэһилиэк бүддьүөтүттэн үгүөрү үбү ирдиир. Ити аһабыт гося быһыты бу изи защита бу биһиэхэ кыдьык улахан объемнаах үлэ. Уонна алҕаска дьанал төрүтэтигэр оскуола да уонна кини иккис класстаах буолан бу сайын сисенскэй грээкэтэтэн суолталах. Оны эбэстээн ити көрдөбүлэ да улахан. Суга бэйэтигэр ылан механабы анал специалистэрдээх техникалаах тэрилтэ ылан көрөр буолу биһиги быыппыт өссө тутуутахабыт үчүгэй буолу диэн. Таатта улууһа икки улахан өрүстээҕинэн үгүс үрэхтэрдээҕинэн хас саас аайы күн-дьыл туругун кэтиир. Уу-хаар хайдах ааһара ураты болҕомтоҕо турар. Ууга барар кутталлаах нэһилиэктэргэ эрдэттэн дьону, сүөһүнү үрдүк сиргэ күрэтэр сорук турар. Орто Амма нэһилиэгэр эмиэ бэлэмнэнии үлэ былаан быһыытынан саҕаламмыт. Эвакопууммут онно бар, пункт временного содержания скота диэн улахан төҥүттэҕэ аха. 600 төбө туруохтаах батар күрүөлээхпит. Оннотон эрдэ оппутун илдьэн хаһааныахтаахпыт. Уон хонукка сүөһү туран сиир отун онно бэлэмниэхтээхпит, аһылыгын, уутун, хаарын бэлэмниэхтээхпит. Бүгүҥҥү ыксаллаах быһыы-майгы кэмитиэтин көһө сылдьар мунньаҕар үгүс ыйытыы, ууну хаһааныы, быһыттары тутуу, өрөмүөннээһин тула буолла. Аммаҕа хараарды үлэтин ыытабыт. Булуҥҥа бөҕөргөтүү биэрэгэ балай эмэ уһун. Ааспыт сылларга республика бүттэн превентивный мероприятие диэммит бэйэбит техническэй баһа олоробут. Федеральнай үбүлээһиҥҥэ субвенция киллэттэрбиппит. Боробул нэһилиэгиттэн аллара түөрэмиэдириҥэти үлэтин ыытыахайын диэн этии киирдэ. Уонна биллэн туран бу Чөркөөх нэһилиэнньэтигэр туруккаттан боппуруос турар. Эмиэ быһыт тутуутун үлэтэ. Уонна Ытык Күөлгэ эмиэ бу автоводосброс үлэтэ бар буолуохтаах. Онно ити проегын былырыын управление мелиорациядан хаҥаламмыта. Быйылгы саас хаар-муус халыҥыттан маны сэргэ ойуур баһаардарын содулуттан сылыктаатахха, уу таһыма үрдүк буолара сабаҕаланар. Онон барытыгар бэлэмнээх олоруу ирдэнэр диэн мунньахха этилиннэ. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.